Cada día montón de mga taxpayers el ta endereza na oficina del Bureau de Rentas Internas para el transacción. Uno na mga quien con pasensya tan pila, si Gamaliel Henabia, un guardia ta trabaja ali na Philippine Ports Authority. Na anunsyo del presidente Rodrigo Duterte para ase abaja con el personal y corporate income tax rate durante el su primer SONA del lunes y expresa alegría y soporta con este si Gamaliel, siendo un grande ventaja este especialmente igual con él como un low income earner. Mas bueno también si o lower yara el income tax para hindi tamin pisaw ng mga aquel el tan sweldo medyo kuan lang hindi pisaw kay kung big grande tamin el tax, por ejemplo, el niya to negosyo poco lang kabar sa ka pa in eh, grande income tax na mas turminto yan kay manada man tap ka manada pa ako sa mga requirements kabar sa ka pa mga grande income tax na doble el mas pisaw ya kayo na mga negosyante. A según con el Assistant Revenue District Officer del BIR na Ciudad Fabian Francisco, el soporta de la agencia con el cosa implementa el nuevo administración. Pero debe, según antes con este de implementa, debe hacer hondo estudio, especialmente si cosa sirvi como substitute o alternativo manera donde saca aumento impuesto. El momento hace abaja con el income tax rate, el abaja también al mismo tiempo el colección del BIR, especialmente según tiene target colección de impuesto el BIR cada año. What I'm worrying about is that el collection di amon, amoy tamin na problema. Chene kita kuano target collection goal na malisod kita man reach kung nakel kay sabi to once aba el collection rate ada el base diaton para man collect kita el tax. Si aba el tax rate, aba el collection del tax kuano del BIR collections unless there is a substitute to that. Siyempre busca tamin sila avenue para man increase tamin an other side tamin del kuano. Según la BIR, talina 30% impuesto el que ta colecta el agencia para na corporate income tax, mientras 1 para 32% na personal income tax. El impuesto que ta colecta el BIR amo ta sirvi como fondo del gobierno para na implementación del diferentes proyecto y programa. May el gobyerno ko sa man spend, sino kita ko sa man collect el taxes, el BIR. So, kami gan el collecting arm of the government, amo se kita tausa para gasta el gobyerno. So, as I have said, whatever is the directive of the national government, we all have to follow. El administración Duterte tarimpuja con el tax reforms por medio de un lower personal y corporate income tax. El presidente ya reitera el su plano para darle simple, patas y más eficiente sistema de impuesto y al mismo tiempo puede mejorar el investment y crear trabajo para con mga vivientes. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.